Holongmi nang holongki, dua roha nunga domu dipadao Tuhan i. Hona ma donganku gabe, dongan mentel, dongan susah. Unang be hita marsira, saleleng ni tano on. Taholongi ma au, songon na mangkaholongi ho. Ale hasudungan, ai nunga hutodo ho, ai nunga hupillit ho. Ingkon ho ma donganku ito, dongan martua. Hona ma donganku gabe, dongan mentel, dongan susah. Unang be hita marsira, saleleng ni tano on. Taholongi ma au, songon na mangkaholongi ho. Ale hasudungan, ai nunga hutodo ho, ai nunga hupillit ho. Ingkon ho ma donganku ito, dongan martua. Taholongi ma au, songon na mangkaholongi ho. Ale hasudungan, ai nunga hutodo ho, ai nunga hupillit ho. Ingkon ho ma donganku ito, dongan martua. Di bagasan goar ni Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Amen. Pujipujian ale Tuhan dipasahat roha nami tu Ho di bagasan tingki on, i ma siala asi dohot holong ni roham ale Tuhan. Tongtong ma lehon hahipason tu hami ale Tuhan, boi hami marpungu di bagas ni lae nami dohot bere nami di bagasan tingki on ale Tuhan. Tangkas diboto Ho ale Tuhan ulaon nami di bagasan tingki on ale Tuhan. I ma na laho manjalo sakramen pardongansaripeon anak nang boumi ale Tuhan sian bagas joromi marhite naposomi. Mangido hami tu Ho ale Tuhan, Ho ma tongtong ale Tuhan na mian di tongatonga ni nasida ale Tuhan. Ho ma tongtong na mangajari nasida ale Tuhan, asa boi nasida ale Tuhan keluarga na bahagia di jolo ni keluarga, tarlumobi ma di jolo ni masyarakat, tarlumobi ma di jolom. Amin. Tung tapahirim ma rohanta marsahat parsombaonta tu Ibana. Dohot roha. Marolopolop tu Debata ma ale sandok tano on. Elehon hamu ma hamuliaon ni goarna. Marmulia bahen hamu pujipujianna. Dok hamu ma mandok Debata, tung na songkal do angka pambahenanna. Binahen ni hatimbulon ni gogo, ingkon marsomba tu Ho angka bosom. Ingkon liat portibi on tahe marsomba tu Ho sogot. Jala mangendehon Ho, mangendehon goarmu. Sela. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia. Amen. Pujionku ma Jahowa sian nasa roha, di urutan ni angka partigor dohot di huria i. Balga do angka panggahean ni Jahowa, na dipatupa sian angka na lomo roha disi. Hamuliaon dohot hasangapon do parulaonna i, jala hot do jongjong hatigoranna i saleleng-lelengna. Parreke na jala marasi roha do Jahowa. Nunga diparbohani angka na mangkabiari Ibana. Diingot do badan ni na hinahi ro di saleleng-lelengna. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do na mangaturhon pardongansaripeon i. Diida Ho do dongannami on, i ma si Sani Jonner Panjalbagaon dohot si Martalia boru Pasaribu, na marsangkap na i marbagas. Jala na ro nasida mangido pasupasu. Antong, sai tatap ma nasida di bagasan asi ni roham. Pasupasu, jala ramoti ma nasida marhitehite pangkaholongan i. Rajai ma nasida marhitehite Tondi Porbadia. Asa mangumba jala marujung di bagasan dalan ni pardongansaripeon nasida i. Tangihon ma tangiangnami on, ala ni asi dohot holong ni roham. Amen. Hundul ma hita. i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiran nami di bagasan Kristus Jesus Tuhan i. Amin. Huria ni Tuhanta, di hita saluhutna na marlas ni roha, mangudurhon anak dohot boru ni hula i, di na laho manjalo pasupasu pardongansaripeon. Ro ma hata ni Tuhanta manggokhon dohot manjou hita tu laho unjuk, pesta unjuk pamasumasuon on. On ma hata ni Tuhanta mandongani hita, patauhon hita laho mangalugahon ngolunta, secara khusus tu pengantin na dua. On ma didok di 1 Korintus 16 ayat 14. Di bagasan haholongon ma tulus sasudena di hamu. Di bagasan haholongon ma tulus sasudena di hamu. Lakukanlah segala pekerjaanmu di dalam kasih. I ma sahatna. Di hita angka dongan, digoari ma tu ulaonta sadari on ulaon pamasumasuon, pasupasu pabagashon. Naeng bagas pasupasu i, i ma di si Sange Jongdang Panggaon dohot di si Martaria boru Pasaribu. Di bahasa Indonesia didok pernikahan, pemberkatan nikah. Antong di hita angka dongan, dohononku ma, sude do halak mangkasiholi asa rumah tangga na berbahagia parsaripeonna. Ras di dia pe, nang marga Pasaribu pe, songon i nang marga Panggaon. Pasti semua menginginkan supaya rumah tangganya hidup berbahagia, asa martua. Jala i do na hinirim ni Debata. Umbahen ro Debata di bagasan Kristus mangaturhon pardongansaripeon i. Boasa ma marsaripe hami? Alusna pendek do. Karena itu adalah inisiatif Allah. Ulaon ni Debata do pardongansaripeon, prakarsa dari Allah. Asa na naeng dohononku, ndang ulaon ni jolma pardongansaripe, daong. Alai ulaon ni Debata ingkon jumpang di angka na mardongan saripe. I do umbahen ditompa jolma i. Molo borhat hita sian 1 Musa 2 ayat 19. Dung i ditompa Debata ma si Adam, i do ma i. Si Adam do ditompa Debata di mulana i. Leleng do asa ditompa si Hawa. Jolo disuru dope si Adam laho mambahen angka goargoar na tinompana i. Ndang denggan sasada mambahen bonjong. Lalu Tuhan berinisiatif, apapun ceritanya, Aku menciptakan baginya perempuan. Hutompa ma di ibana sada, diboto hamu amang inang da, sada. Ndang didok dua, ndang didok tolu, manang lobi sian dua. Alai hutompa ma di ibana sada. I do umbahen sabola hambirang na nuaeng. I ma boru Pasaribuan. Dung i dipeakkon ma tulang rusuk ni si Adam i. Dung i ro ma Debata, jadi ma ho Hawa. Antong, na pasadahon ma hita nuaeng marhite pardongansaripeon i. Molo tung pe ditompa Debata muse si Hawa sian si Adam i pe, antong, ndang denggan sasada baoa i bonjong. Berbeda do cara parpingkiran ni portibi on. Molo mangurupi didok portibi on, pembantu ma on, sisurusuruon ma on, budak ma on, molo na mardalan ma on. Alai na nidok ni Tuhanta, pangurupi adalah jodoh. janji bani Tuhan. Alani i naeng ma taridah ho, ala ndang singkop jolma i, ala ndang boi jumpang kesempurnaan i, tontu do gabe dipatupa pangurupi marhite pendamping manang penolong yang sepadan. Antong di angka dongan na hinaholongan, asa dapot angka na uli na denggan. Ro ma nuaeng Tuhanta, khususna ma tu hamu na dua, di si Tolmer dohot si Martalia. Di bagasan haholongon ma tulus sasudena di hamu. Lakukanlah segala pekerjaan di dalam kasih. Ingat, dari semua dalam kehidupan orang percaya, di atas segala-galanya adalah kasih. Dan untuk uli sian hepeng, untuk uli sian haulion, kesakitan dohot hagabeon, untuk uli sian nasa na adong, holong ni roha i do hape anggo muara pusat perjalanan orang percaya. Alani i, asa dapot hasadaon ni pardongan saripeon i, hari ini Tuhan berfirman, lakukanlah segala pekerjaan di dalam kasih. Ya, Bang, ya? Ya, kan? Jadi hamu ma, molo tutu situtu amanta, suami dan istri menunjukkan kasih seperti kasih Tuhan, niscaya Tuhan akan memberkati. Dapotan ma dipasupasu neraka. Asa holong i do hape anggo pardalananmuna, asa sahat hamu habadiaon. Gabe dibahen ma parsaripeon na badia. Asa las roha ni bapa dohot oma, las roha ni tulang. Tontu naeng ma hamu mian di habadiaon ni Debata. Asa jumpang i, mangolu ma hamu di bagasan holong ni roha. Ya, tunjukkanlah itu dari perkataanmu, terlebih dari perilaku. Ya, patuduhon hamu ma i. Burju ma hamu marminggu, burju hamu martangiang, burju hamu mangula-ula, parlu hamu manggogo sian roha ni. Boi tarida ma antong parsaripeon na berbahagia. Na parpudi ma, selalu saya ingatkan kepada pengantin, jangan lupa tanggal pernikahannya, ya. Kenapa? Kan ujian itu. Holan sada do mangido hamu, ingat, karena kematian, ya. Janji hari ini yang dipersatukan Tuhan tidak boleh diceraikan oleh siapa pun, kecuali kematian. Karena itu, dohononku ma tu hamu, jangan lupa tanggal pernikahannya. Ingatkan selama masih hidup. Ya, ingat baik. Ulang halak lupa tanggal piga ibana mardongan saripe. Asa sugari do husungkun amang Sipasaribu. Tanggal piga ma amang parsaripe? Tapi mau tidak? Ima. Contoh nih. Amang, amang, bapak. Apalagi au, amang matua i. Ih. Torop halak na tidak mau tahu tanggal pernikahannya. Hape sasintongna momentum i. Ala holan sahali do halak mardongan saripe. Ndang boi tukar tamba. Nah, buku tukar tamba ho ma tu amanta on. Asa na mangkolokol kan, iya, Pak. Pokokna i dipertahanhon do, manang na songon dia pe. Kan? Manang na songon dia pe. Ndang boi dohonon, ah, na bosan dia. Ndang boi. Sekali melangkah menuju pernikahan, pertahankan dan perjuangkan. Siapa pun itu. Langsung itu orang butuh hamu. Dan molo boi, pas kebetulan ada sada 30 April. Jangan lupa itu. Ya. Buatlah tanggal 30 April menjadi evaluasi pernikahan. Dan tanggal 30 April, evaluasilah pernikahan. Ala memang ndang adong halak na pintor hebat na mardongan saripe. Gariada do sahita na marsikola do mardongan saripe. Semakin tambah tahun, semakin dewasa, semakin dewasa, lam matang, lam matang. Ingat. Pinangka, pasintakan Pinangka, saotik perjalanan rumah tangga. Tontu kan pendeta au. Rugi, kan pendeta au. Pasti ada kekuranganku di hadapan. Pasti. Adong kekuranganku. Manakala bisa saya perbaiki, dia memperbaiki. Ya, kalau kita songon hamba. Bahkan ada cewek orang bilang, "Kita, kan, mana punya orang, kan? Kalau bapak marah, saya takut tuh." Wih, ini marah kan seram, apalagi kita umur. Kalau bisa, Bapak, kalau marah Bapak, usah dulu pulang, kata Tuhan. Ya, dia tahu, pulang dulu, kata Tuhan. Sada do holong ni ulaonta, nang parjalo ma, tatiop ma holong ni roha ni Kristus. Amin. Ale Tuhan Debata Amanami di bagasan Kristus Tuhannami, adong do nasida di Ho. I ma na pinasahat tahi di anak boru, ia ma Ho manjalo pasupasu na kuasa. Naeng ma nasida mangulahon jala dia di bagasan holong ni roha. Rap do angka natoras, songon na pajurangan, utama sude hami tahe. Tumangihon do pasahat nasida tu Ho. Asa marujung di bagasan dame pardongan saripeon nasida. Jalo ma pangunjunan sama di marga pasupasu ma hami, nang tarlumobi ma di bagasan Kristus sesa dosa. Amin. do songon silelengku. Antong, tangihon hamu ma jolo hata ni Debata, taringot tu luhut ni pardongan saripeon ni halak Kristen. Dung ditompa Debata jolma i, didok Ibana ma, ndang denggan sasada mangungkun. Hubahen ma ibana sada boruboru mangurupi ibana bahen apungna. Apung i didok tu hata Jesus. Ganup na paulakhon na niulina ia so ala ni na marmena na pangkupon, sada pangan au do na mambuat hasian i. Antong, na pinadungdung ni Debata, ndang jadi silahon ni jolma. Songon on ma didok Debata tu baoa i, tu si Sari Jonder Marlimbangkau. Hamu baoa, haholongi ma parhutang, songon Kristus na mangkaholongi huria i, jala na mangalehon dirina huroha. Unang muruk ho dompak nasida. Ingkon marroha ho mandongani nasida, sangap bahen hamu nasida, songon dongan pamean ni hangoluan na so ra suna. Dung i songon on ma didok hata ni Debata tu parompuan, tu si Martaria Pasaribu. Dioloi parompuan ma baoanami songon pangoloina ni Tuhan i, ai baoa i do uhum ni parhutana songon Kristus uhum ni huria i. Ingkon bontor, baenan, hormat, toman, mardongan halambohon dohot hanenahon ni tondi parange ni boruboru i. I ma na arga di jolo ni Debata dohot di jolo ni jolma. Antong, songon angka na martangiangkon hata ni Debata ma hamu, sumoluhon paras ni roha dohot habasaron dohot haserepon ni roha ma hamu. Masipaumeaumean ma hamu, huhut masiasiasian, saluhut riting ni roha, muruk, rimas, panonggahion dohot panginsahion i, dao ma sian hamu. Alai di ginjang ni saluhutna i, masihaholongan ma hamu. Ai i do rahut-rahut ni na sumpean. Dung i dame na sian Debata, i ma mangarajai di bagasan rohamuna. Jala saluhutna binahenmuna, marhitehite hata manang pambahenan, tongtong ma i marhitehite goar ni Tuhanta Jesus, asa Ibana mangarajai roha dohot ulaonmuna. Antong, nunga dibege hamu be hata ni Debata, taringot tu luhut ni pardongan saripeon i. Na manungkun ma on jumolo di ho ale pangoli, i ma si Sari Jonner marga Lumanggar. Olo do ho mangkajongjonghon di jolo ni Debata na umboto saluhutna, dohot di jolo ni angka dongan na marpungu dison. Na dipangido roham do i ma si Martaria, boru Pasaribu, na niliringmon gabe donganmu saripe. Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham, dohot mangulahon sian nasa tubuhon, huhut marparange parange na badia rap dohot ibana. Na olo do ho mangajuaju dohot hagabeonna, tung sura humuran parangena, jala na so tupa paulahonmu manang tadingkononmu ibana, paima disirang hamatean hamu sogot. Molo naung sada do roham mangoloi saluhutna i, dok ma olo. Na manungkun ma on di ho ale inang, si Martaria boru Pasaribu, niririk ni si Sari Jonner marga Lumanggar on, bahen donganna saripe. Na olo do ho mangkajongjongkon di jolo ni Debata na umboto saluhutna, dohot di jolo ni angka dongan na marpungu dison. Na dipangido roham do, i ma si Sari Jonner marga Lumanggar on gabe sinondukmu. Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham, dohot marpangalaho na tore maradophon ibana, dohot marparange parange na badia paboa halak Kristen ho. Jala na so tupa ma hinolonghu manang tadingkononmu ibana, paima disirang hamatean hamu sogot. Molo naung sada roham mangoloi saluhutna i, dok ma olo. Di hamu angka dongan, andorang so dipahot Tuhanta pasupasu pardongansaripeon i, jumolo ma jo dipatupa nasida tukar cincin, alani tapaihutihut ma patupahon tukar cincin i. Parjolo ma tu pangoli, pasahat ma tu oroanmu, alai jolo hatahon ma. Martaria boru Pasaribu, pasahat ma tintin on tu tanganmu na gabe tanda holong ni rohangku dohot hot ni padanku tu ho di parsaripeonta. Na marpadan do ahu, na tongtong siasia on las ni roha nang arsak pe. Nang tongtong di haholonganku, ho gabe parsonduk bolon saleleng ni ngolungku. I ma padan dohot pangidoan ni Tuhan i, di jolo ni Debata dohot di tonga ni huriana. Tu oroan, pasahat ma on tu sinondukmu, jolo hatahon ma. Sane Joner Lumban Gaol, hupasahat ma tintin on tu tanganmu na gabe tanda holong ni rohangku dohot hot ni padanku tu ho di pardongansaripeonta. Na marpadan do ahu, na tongtong satia tu ho di las ni roha nang arsak pe. Na tongtong do haholonganku ho, pasangaponku jala urupanku na gabe sinondukku saleleng ni ngolungku. I ma padan dohot pangidoanku tu Tuhan i, di jolo ni Debata dohot di tonga ni huriana. Ya. Antong masilihonon tangan siamun ma hamu, paboa hot ni padanmuna. Naposo ni Debata do ahu, na pasahathon hatana tu hamuna, mangasahon goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia do ahu mandok tu hamu, na pinadomu ni Debata ndang jadi sirangon ni jolma. Amen. Antong jalo hamu ma pasupasu sian Debata. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma hamu. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu, jala asi ma rohana mida hamu. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu, jala dipasaorhon ma damena tu tondimuna be. Amen. Nunga manjalo pasupasu pardongansaripeon, i ma si Sane Joner Lumban Gaol dohot Martalia Ruhut Pasaribu, di huriata HKBP Gereja Resort Mapon, di ari sadari on Sabtu 30 April 2022. Dipaborhathon nasida di pardongansaripeon i hata ni Tuhanta, 1 Korintus 16 ayat 14, di bagasan haholongon ma tubu sasudena di hamu, lakukanlah segala pekerjaan dalam dalam kasih. Pandita na manggorasi pasupasu parhorasan, Pandita Rabulan Solli Sarjana Huruf, Pandita HKBP Resort Mapon, ditandatangani jala distempel, hupasahat ma hata ni Tuhan tu hamu, pake hamu ma hombar tu Tuhan. Marende hita 159 ayat 1 dohot saterusna, laos tapasahat hita. parumaen ni parngoluon on. Molo ro pe angka pangunjunan dohot hasusaan, pamonang ma nasida maralohon angka simangago, asa sadia jala manahan nasida mangoloi Ho ganup ari. Hita saluhutna. Ale Tuhan, asi ma roham, tangihon jala oloi ma pangidoannami. Suhut parboru. Ale Tuhan Parbadia, sungkuni ma nasida, anggiat marsaor tu hatam na badia i. Ajari asa sai hot jala unduk tu patik dohot uhummu. Paringgas ma nasida, asa ungkap mandohoti angka parpunguan dohot tu punguan ni angka na porsea. Pengantin. Alai anggo ahu dohot rumangku sadari, ingkon Jahowa do ulaonnami. Haporseai ma Tuhan Jesus, asa malua ho dohot isi ni bagasmu. Amen. Tatangiangkon ma peleanta. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonmi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on padenggan na raja on di tongatonga ni huriam dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite Tondim, asa ndang ganda hami godang ni silehonlehonmi tu hami, asa ndang gigir hami mandok mauliate tu Ho marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Rap ma hita mandok tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata Ama i, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma mandongani hamuna saluhutna. Amen. Horas. Oh, bukan karena kebaikanku, bukan karena kemampuanku, tapi semua karena Tuhan. Dia berikan anugerah-Nya. Bukan karena kehebatanku, bukan karena kemampuanku, semua karena Tuhan inna. Dia tepati janji-Nya. Semua karena anugerah-Mu, semua karena kemurahan-Mu, semua karena campur tangan-Mu. Kini semuanya untuk kemuliaan-Mu. Semua karena Tuhan. Semua karena Tuhan. Nunga rade hami suhut iba patuduhon las ni rohanami. Di hamuna parmusik nami, jongjong pe hami dison, ndang na patuduhon hamalaon hami, ndang na patuduhon hamoraon. Holan patuduhon las ni rohanami do di bagas sadari on, nunga tamba rumah tangga ni pinompar ni ompung nami di bagasan tingki on, laos mangalap pasupasu pardongansaripeon sian bagas joro ni Tuhanta. Laos di bagas sadari on tongtong pasahaton nami adat na gok tu hulahula nami marga Pasaribu. Asa marsinandang uruhurung, marsinallang bahen Toba, na metmet ndang marungutungut, na magodang sude marlas roha di ulaon sadari on. Adong damang ma jo tu Amanta Debata. Jadi, jadi. Baen damang musik di hami, mula-mula laos padomu ma tu musik somba. Mauliate di hamu parmusik nami, ala las ni roha ni hami di bagas sadari on. Tamba rumah tangga ni pinompar ni ompung nami. Baen di hami musik marolopolop tondingki. Mauliate ma di hamu parmusik nami. Gabe ma, gabe. Hamu pangidoan nami. Di bagasan tingki on di las ni roha nami. Nunga dipangido hamu pangidoan nami. Jadi di hamuna parumaen nami dohot anakkon nami. Pinatortor hela, pinatortor anak dohot parumaen. Di bagasan tingki on, i ma lehonon nami poda dohot singot-singot tu hamu parumaen nami dohot anakkon nami. Di na bentuk keluarga na baru hamuna. Asi anggiat ma tu joloan ni ari on keluarga na marbahagia hamuna, keluarga sitiruon, keluarga sibuan tua, dohot keluarga sibuan las ni roha, di jolo ni hita hasuhuton, tarlumobi ma di jolo ni Amanta Debata. Jala i di hamu parumaen nami dohot anakkon nami, di hamu damang dohot dainang, molo tung pe dohot parumaen dohot anakkonta na boi annon digalak hami, ala tapatortor do anakkonta dohot parumaenta, las ma rohamuna. Songon i ma jolo parjolo hata patujolo sian hamuna, sian hami saluhutna tu hamu hasuhuton nami. Di bagasan ari on, baen ma musik di hami, arang-arang na iri. Di jolo ma parumaenta dohot anakkonta. Tapatortor parumaen dohot anak. di hamuna parumaen nami, ianakhon nami, sian hami angka natuatua muna di pestanta sadari on, di na ro hami manggallang hamuna. I do pe na boi tarpatupa hami angka natuatua muna. Martangiang hamu tu Amanta Debata tu joloan ni ari on, asa anggiat jurjur pansarang ni hami angka natuatua muna. Haduan sogot di angka pestanta angka na balga, boi haduan sogot sipatupaon tu angka na dumenggan. Songon didok natuatua do di parumaen dohot ianakhon nami, marasa ari na holting-holting di bona ni tada-tada. Ndang hami angka natuatua muna na mangkoli, pansarianna do na so ada. Jadi alani las ma rohamuna manjalo songon dia pe do songon na pinatupa ni hami angka natuatua muna di gallangmuna di bagasan sadari on. I ma na boi tarpatupa hami. Suang songon i nang di hita saluhutna, mauliate ma di hita hamuna angka damang dainang, di na mangallang tu parumaenta dohot anakhonta, asa martangiang hita tu Amanta Debata tu joloan ni ari on, asa gabe keluarga na marbahagia nasida, keluarga siboan tua, keluarga siboan las ni roha, asa siboan riris boru torop donganta sarimatua. Tulang nami, raja ni hulahula nami. Nuaeng na marnatampak hami dison pargellengonmuna. I ma na patuduhon na sisada ulaon hita, sisada las ni roha. I ma marbuktihon naung tamba di hamuna bilang-bilang parumatanggaon i, angka raja nami. Alani tongtong do hami martangiang tu Tuhanta asa anggiat ma tong rumah tangga na berbahagia, tulang nami naposo dohot nantulang nami naposo, rumah tangga sioloi Tuhanta tu joloan ni ari on, nang sioloi angka hamuna natuatua nami saluhutna. Tung songon i pe angka tulang, ia roro nami. Ndang na dibaen hami sian tuis ni roha nami, tangkas pangidoanmuna, torop do hami pargellengonmuna. Alai tung songon i pe parjongjong nami, raja nami, marlambas ni roha ma hamu tu hami pargellengonmuna. I ma na patuduhon sisada las ni roha hita. On pe, raja nami, asa hujalo hami tortor nami de, tulang. Asa didok ni natuatua, sianjur mula-mula, sianjur mula tompa. Baen ma jo, amang, gondang mula-mula. Mauliate ma, parmusik nami. On pe, raja nami, raja ni hulahula, nang pe so sangkot badia, nang suda uhum, nang pe sibaenon so sadia. On pe, raja nami, tung holan tangan marsomba pe ro hami mandapot manomba-nomba hamu raja i. Tung las ma rohamuna manjalo haroro nami. On pe, amang parmusik nami, baen ma jo, amang, gondang somba i, asa husomba hami raja ni hulahula nami. Tu jolo ma nantulang naposo nami dohot ompung nami.